Mae gan Paul o Geredigion, y cystadleuydd nesa, fantais dros y gweddill, cerdded yw ei waith e. Fi 'di bod yn postman ers deg ar ugain mlynedd, so wedi gweld tipyn o'r ardal. Diolch i ti. Fan 'yn Wi'n lico bod mas yn y wlad. Go on! I'm a bit earlier tomorrow. Joio cered. Mas â'r cŵn am wâc. Ma' ardaloedd i ga'l 'da ni rownd ffor 'yn. So ni'n cymeru digon o mantes ag e rili. Mae'n ardal eang, ond ble ry'n ni'n mynd? Lle mae Nant y Moch, dwch? Dwi'm yn gwbo! Un arall fi actually ddim 'di clywed. Mae o'n deud shwmae, so dwi'n cymeryd na yn y de ma Nant y Moch. Yn y canolbarth, i chi gael gwybod, taith o gwmpas cronfa ddŵr Nant y Moch yw hon, rhyw dair milltir o Bonterwyd. Yr wâc yn dachre ar pen draw y llyn a ni'n mlan trw Pishin Gallt a wedyn ni'n do' lawr lle ma'r llyn yn dachre bwrw lawr am y dam a byddwn ni'n dilyn y llyn wedyn rownd i diwedd y dam. Dot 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 don't look down. O, dwi ddim yn dda efo heights. Swnio'n lot o hwyl. Croesi byse os fydd y haul a pethe'n gwenu yn y manne iawn fi'n credu fydd e jyst yn agored llygad i bob un. A'r ddwy daith gynta wedi elwa o dywydd braf. Mae'n siŵr bod Paul yn hyderus y caiff y dywydd tebyg yn ei filltir sgwâr. Not on your Nelly. Hyfryd. Ha? Ma' change fe? Mae'n pelto lawr fel 'sa gronfa 'na wedi throi wyneb i waered. Gobeithio ddim gormod o make-up ar ôl hwnna a fake tan achos fydde ddi fydd anibendol i gael. Mae'n wlyb, ac mae'r gweddill yn hwyr hefyd. Shwmae, shwmae! Sut wyt ti, Mister Mister Fe ffindo nhw'u ffordd yn y pen draw. Do, do, do. Chi'n dod o'r ardd da chi? Sa i'n credu bod nhw'n gyfarwydd o fod mas fel hyn, yndyfe? Eh? Ond mae Llio i weld yn oreit, ond fi wedi cael bach o sioc o beth oedd hi'n gwisgo heddi, t'mod? Oedd hi fel, t'mod, bod hi'n mynd i Chelsea Foggles, o, fe. Es i'm ar goll y fama na ni. Na, na, na. Na fi chwaith. O'n i'n meddwl swn i'n gwisgo rhywbeth uh, reit bright i, i godi calon rhywun yn y tywydd 'ma ynde? O'n i'n barod i fynd, y bois bach? Ie. Barod i fynd. Ne, oeri. Oce. Barod i ddilyn chdi. Iawn. Amdani. Am howlen. Dwi'n meddwl fydd hwn yn gweithio in favour i fi a deud y gwir heddiw 'ma achos bydd o'n ca'l 'i sgorio lawr ar y tywydd er nad 'di o ddim yn fai arno fo ond 'di o'm yn grêt nadi? Ac oedden ni gyd yn meddwl fod Mikey'n gystadleuol. Ni'n mynd i cael amser ffab a joio mas draw. Only a little bit of rain yfe? So ma'r outlet hyn nawr, ma' hon yn yy dod nôl, ma'r hewl yn dilyn rownd a dod nôl rownd a wedyn mae'n agor las oh. lawr i'r dam. Um, Ie. Yeah. Fi'n gwybod mae'n edrych mor naturiol, ond gath hon i greu y da dyn. A achos bod e'n galw Nant y Moch, oedd rhan o pentre i gael yma sydd wedi cael ei boddi. Reit. Oh. So er mwyn rhoi pŵer dŵr Ie. i'r ardal felly, Ie, ie? i Cwm Rheidol. Do'n i erioed yn gwybod bod 'na bentre arall yn Cymru. Na. Wedi cael... Ma' 'na sawl un. Yy ma' 'na un yn yy Cwm Gwendraeth hefyd. A do's sim llawer i ga'l o o ambwti a chi'n clywed popeth ambwti Dryweryn a pethe fel 'a ond... Ie. ...ond fi'n gwbod o' wnna gwanol sefyllfa falle ond... Ie. ...cynyrchu pŵer ma' hon yn neud so ma' pobol Lloeger yn myn' i llwgu. Sooner we do this the sooner we finish. Mae'n miserable yym ond ma'r cwmni yn dda yn neud i fyny amdan y glaw a'r tywydd felly ma' hynna'n un bonws. Ti 'di dewis y diwrnod iawn Paul. Reit te bois bach. Shortcut bach nawr yn lle bo' ni'n gwffo myn' rownd. Ma'r setting 'ma'n ffab. Bron fod ma'r glaw yn roi e fel rhyw fath o mystery. Mysterious iddo fe. Ie. Sdim dirgelwch mewn cael soca ddo, oes e Mikey? Bwrw lan dros y top, gewn ni pit stop fach i gael paned bach o goffi de, ife? Coffi! Ie, rhywbeth i dwymo. Paul, dwi mor hapus bo' chdi 'di deu hynna. Ma'r lle 'ma'n anhygoel. Mae o, fel 'sa nhw'n deud, yn arallfydol. Ww! Iesu, 'dan ni'n dod i'r gwyllt go iawn. Fi'n teimlo fel fi ran o'r Hunger Games neu rwbeth. A finna 'fyd! Ond fi wedi clywed bod 'na ysbryde, there's ghosts around you, so that's a bit scary. A fel yy a mae'n ysbrydol iawn oedden ni'n weud, oedden ni'n disgwl rywun wrach yn do' mas o fan 'na. O's o's o's. ysbrydion fan hyn. Ysbrydion i gael am ti lle yma os, Mikey. O, peidiwch, swn i'm yn licio bod yma nos. Na, ti'n gwybod am un o'n Os oes, war, war bod y peth wedi cael ei foddi. Yndyfe, mae ysbrydion wedi codi mas o'r dŵr. But there we go, ife. Os ti'n gweld fi'n redeg y sgrechen, you know something's wrong with that. Fi'n credu fydda hynny'n ddigon i roi llawn twll ofon i'r ysbrydion, Mikey. Mae Paul yn cael brain wave o gymryd shortcut fach, ond mae angen gofal wrth gwrs pan mae rhywun yn crwydro oddi ar y llwybr arferol. Rhaid ni mynd nôl, mae rewl a gau. Be? Dwi'n gwybod oedd o 'di planio'r taith achos nath o ddeud bod o 'di mynd ar Google, ond oedden ni way off track. Ar hewl y gau, mae rhaid ni mynd nôl lawr. Ti'n jocian? Na, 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 na. Mae coesau fi, they're burning. Mae'n bwrw glaw yn sobor Da ni yn socian, da ni'n oer a da ni'n wlyb! O'n i 'di cerdded lan yr, yr, yr tyle 'na. A oedd y ffordd wrong. Neu o'n i 'di mynd yn gor... We went too high neu rhywbeth. So yeah. Oes 'na zip wire neu rhywbeth? Mochel Ni dan mas! yr ymbar. Ni mas! A cherdded fel brenhines. Ti di arfer cerdded cos ti'n posty. Ie, mae'n iawn. Ond da ni'n pampered, Ond so ti'n o'r rhagor. Mikey. Frown upside down, cariad, dyre nawr. Mae o'n freezing. Lawr yn un o'r, oce? E downhill lawr, cariad bach. Hold the boat! Lle mae'r umbrella 'di bod? Mary Poppins here keeping that from her. Pen na Sally Molly sy'n gael o! Genuine nawr. Dwi socian. Dwi wedi cael digon wan. Take! Mikey, come on, cariad. Can't do it. Oedd o wedi bod yn dda iawn ar gychwyn y taith efo gwybodaeth am y llyn ac oedd hynny chdi reit ddifyr. O, ti'n gwybod beth sy'n waeth de? Does 'am ffôn signal yma. A wedyn mynd â ni i'r goedwig a jyst i fyny i ganol nunlla a dim byd ar y diwedd. Oedd o jyst yn siomedig. O'n i 'di treial ffono mam. Gwpio, dwi'n gwpio fo hyn. Maen nhw'n gweud bod nhw'n oer, so lan rhyw, good thing. Cael bach o wres, yfe. Ha? Beth yn nhw'n ddisgwyl? Roedd o'n gweld hynna. Dwi'm yn y mood canu wan chwaith. Sorry, I'm over the singing. Na, na. I'm over the walking. Dwi'n wlyb wan, a dwi'n oer, a da ni wedi cael panad, a dwi'n llwgu. So dwi jyst gobeithio fydd y cinio neud i fyny amdano fo. Ha, drycha hwnna, drycha hwnna. Ha, Sioned, flask, spanker. A mae hon yn guaranteed. Fi cwbl yn berwedig. A Mikey, ti a'r ci siôr na. A llewydd ydy. Owen yn mynd i boethi dy goggles ti was. Un, oh, un fi. Oh. Fi'n credu bod nhw'n dechrau mynd lawr nawr. yfe. A nhw'n dechrau oeri. A i fod yn onest, yn mor cit iawn dan nhw anyway. So bai nhw yw e. Sa'i becso. Fi'n sych. Sa'n mynd i boddran. Oh, peas mewn cawl? Just button ydi? Na. Fi byth 'di gweld peas mewn cawl. Is it nice? Mi'n ti'n really... Mae'n neis O, mae hwn yn poeth neis, dim fatha yn y fi yn oer. Neis iawn iawn. Iawn. Sausage roll! Sausage roll! Sorry, o pea 'di mynd lawr throat fi. Ti'n siŵr? Ie. So ti'n moyn e? O, na, na, na. Na, just Fi'n cael ocê am ddigon i nawr. fi. Fi'n mynd i joio'r cawl. Mae'r cawl ma'n really nice. Yn nhw'n gwybod. Really nice. Fi'n gael e. Sioned a fi barod i mynd i rwla cynnas. Mae gwefus ti genuine mynd i dechrau mynd yn glas. Ond y glynu fel ci gachu. Rhag ofn bod chi'n meddwl bod nhw'n rhedeg a gorfoledd pur o fod mas yn yr awyr agored. Trio gorffen mor gloi sy'n bosib maen nhw mewn gwirionedd. Shwt mae Paul yn mynd i dynnu on mas o'r tân? Dyn a ŵyr. Oedd hwnna yn awful, Paul. Oh! Mae diod alcoholic mewn tafarn gynnes yn ddechrau da. Rhaid i fi, o rhaid i fi. Ar ôl yr anibendod a ni gael heddi. So, allai dwi'n bod yn ymddiheuro am y tywydd. Dwi wedi cnesu chydig bach wan, so dwi'n falch bod ni wedi dod i'r pub. Oedd y cawl yn fendigedig oedd. Oedd y cawl yn hyfryd. Er bod ni'n bita'r cawl yn y lle mwyaf glyb a gwallgo bosib ond na fo. Y tywydd na. Dragged everything down. O'n i'n socan. Falle nid tafarn yw'r lle gorau i sychu mas, Mikey.